Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv mus saib lawv ntaus npas na, ntaus npas thiab lom zem npaum li cas thiab coob npaum li cas na, thiab leej twg ntaus muaj zog dua thiab zoo saib dua na. Nyob zoo ib tsoom niam txiv na, peb mus saib lawv ntaus npas na. Tuaj txog. Tooj. Boom. Ntaus. Tôi làm viên hai ba, mày hấp lấy. Xab li. Ba điêu. Xab luaj dej. Bốn ba. Bốn điêu. Năm tư, dẫn rồi nhá. Sáu, sáu bốn. Năm sáu. Ngoài sáu chứ ai, ngoài sáu thế nó điện à, chứ ba đấy à. Ngoài. Đập lên. Xab luaj. Xab luaj. Ôi, ya, nhà tổng ngoài rồi là bảy, bảy năm. Đuổi Phú Tậu nha. Cov sab no sab Phú Tauj. Cov nyob hauv peb zos no. Cov no cov ab mab, lawv tuaj sib tw, sib tw peb lub zos hu lawv tuaj nrog sib tw ntaus npoov ua si na, ntaus npas ua si na. Saib tog twg yeej na. Cov phooj ywg lam saib na. Tsis muaj kuv na. Koj tsis muaj kuv na. Qhov ncauj, qhov ncauj. Pib no xwb tag. Koj tas tsis mas ua lag. No tus no thaj pum li a. Ntsia xyov no puas tsuaj li. Sib tw ntaus npas sawv daws tuaj saib coob kawg thiab na. Lawv tuaj lwm lub zos tuaj lawv fab npoov ua ntej. Ghi điệu, thov nyob saum no tsis tham lawm, ib las muaj qhov dab lawm. Một không. Không xanh. Bóng cho đội ăn mặn. Koj nyob koj nuv, koj nuv koj tiab, koj ntiv koj tiab. Xanh luôn. Xanh luôn. Không xanh. 2-1 cho đội ăn mặn. Bóng trong sân. Điện cho đội Phú Thọ. 2 đều. Không xanh. Bóng cho đội ăn mặn. Trong. Bóng cho Phú Thọ. Pog Cuab, koj tsis tau muab hmoob koj puas yog? Tom no ab mam loj, zaub tias yog kws npua muag mas zaub nyaim, tso nyaim. Đập luôn. Không sao. 6-2. 6-2. 3-6. Điểm 3-6. Mej tom no mej tsis đuổi na, mej đuổi đi đời na. Đi xem na, chụp màn hình na.